Allah Subhanahu wa taala yahfazna min syarri fitnah, fitnatul qulub wa fitnatul ma'asi wa fitnatul nur. Nah, kita berdoa bersama Fatihah. قبل أن نبدأ أنا أطلب منكم العفو والمعذرة ألا يتكلم أحد في مجلس الحديث. لا أحد يتكلم ولا أحد يمسك جوال أو يفتح جوال. إما تسمع وإما تنام أحسن. لأننا في مجلس حديث رسول الله الحبيب محمد بن هادي السفاح كان يقول إذا أنت تجيء إلى مجلس الحديث من غير أدب اجلس في بيتك. لأن مجلس الحديث مجلس حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم يحضر فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلا ينبغي فيه إساءة الأدب والكلام واللعب وما لا ينبغي. Kami mohon sebelum pembacaan hadis Rasulullah yang ada di Sahih Bukhari untuk para jamaah ketika tengah-tengah hadis dibacakan tidak ada yang berbicara, karena kita menghadirkan Rasulullah SAW. Kita merasa bahwa Rasulullah hadir di antara kita, karena kita langsung mendengar perkataan Rasulullah SAW. Jangan ada yang bermain HP atau ustaz KPDW ya, kalau memang tidak kuat ustaz kudu turun ya. Masya Allah. Tapi kalau misalkan yang Muhammad Hari mengatakan kalau kamu tidak bisa berada duduk di sini ya, dia kan pembacaan saya kemarin kamu di rumah nanti berkata kami. Dan nahnu nanwi wa nad'u liman lam yahdur. فإذا أنت تحضر في بيتك متأدب في بيتك أحسن بدل أن تجي إلى مجلس الحديث وتسيء الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kalau kamu tidak bisa menjaga adab ketika pembacaan hadis Rasulullah SAW, maka itu mendoakan orang tidak hadir. Kamu di rumah saja jauh lebih baik. Kalau kamu bisa khusyuk di rumah, jauh lebih baik dari kamu bukan dari orang kamu hadir di sini, tapi tidak bersopan santun kepada Nabi Muhammad SAW. وثانيا إذا ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم صلي على رسول الله. اللهم صل وسلم عليه. ولما يذكر رسول الله تصلي على رسول الله. Kalau dari yang kedua yang paling penting yang perlu diperhatikan, yang kedua kalau disebutkan nama Nabi Muhammad SAW, mereka bersolawat kepada beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sof yang pertama tolong dipenuhi. Sof yang depan. Sof yang masih kosong mohon diisi. Sof yang masih kosong mohon diisi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in wa bi sanadin muttasil ila Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu qala babu ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه الآيات لا توجد لا تخاف إذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى إلى قوله ولكن ليطمئن قلبي وبه إليه قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نحن أحق من إبراهيم إذ قال رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي ويرحم الله لوطا لقد كان إلى ركن شديد ولبثت في سنين توقعت لما لبث يوسف لا أجبت الداعي باب قول الله تعالى واذكر في كتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وإليه حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه قال أمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم على نفر من أسلم ينتظرون فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارموا بني إسماعيل فإن أباكم كان رميا وأنا مع بني فلان قال فأمسك أحد الفريقين بأيديهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لكم لا تسمون فقالوا يا رسول الله نرمي وأنت معهم قال ارموا أنا معكم كلكم باب قصة إسحاق بن إبراهيم عليه السلام فيه ابن عمر وأبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم باب أن كنتم شهداء إذ
حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه هذا يومي إذا حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع عن معتمر عن عبيد الله عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم من أكرم الناس قال أكرمهم أتقاهم قالوا يا نبي الله ليس أننا نسألك قال فأكرم الناس يوسف نبي الله بن نبي الله بن نبي الله بن خليل الله قالوا ليس عن هذا نسألك قال فعن معادن العرب تسألوني قالوا نعم قال فخيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا باب ولوطا قال لقوم يأتون الفاحشة وأنتم تبصرونها أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا أهل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابر وأمطرنا عليه مطرا فساء مطر المنذرين وهي قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا حسين عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يغفر الله للمؤمن إن كان لا يأوي إلى ركن شديد باب فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون بركنه بمن معه لأنهم قوته تركوا تبيه فأنكرهم ونكرهم وسكرهم واحد يهرعون يسرعون دابر آخر صيحة هلكة للمتوسمين للناظرين لا بسبيل لا بطريق وبه إليه قال حدثنا محمود قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن الأسود عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قرأ النبي صلى الله عليه وسلم فهل من مدكر باب قول الله تعالى وإلى ثمود أخاهم صالحا كذب أصحاب الحجر موضع ثمود وأما حرث حجر حرام وكل ممنوع فهو حجر مهجور والحجر كل بناء بنيته وما حجرت عليه من الأرض فهو حجر ومنه سمع حطيم البيت حجرا لأنه مشتق من محطوم مثل قتيل من مقتول ويقال للأنثى من الخيل الحجر ويقال للعقل حجر وحجا وأما حجر اليمامة فهو منزل وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا هشام بن عروة عن أبي عن عبد الله بن زمعة قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وذكر الذي عقر الناقة فقال فانتدبها رجل ذو عز ومنعة في قوة كأبي زمعة وبه قال حدثنا محمد بن مسكين أبو الحسن قال حدثنا يحيى بن حسان بن حيان أبو زكريا قال حدثنا سليمان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما نزل الهجرة في غزوة تبوك أمرهم أن لا يشربوا من بئرها ولا يستقوا منها فقالوا قد عجلنا منها واستقينا فأمرهم أن يطرحوا ذلك العجين ويهرقوا ذلك الماء ويروى عن سفرة بن معبد وأبي الشموس أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بإلقاء الطعام وقال أبو ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم أن اعتجن بمائه. رضي الله عنه وبه ولدنا إبراهيم بن نذير ولدنا مسؤوليات عن قيل عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال أخبرهم أن الناس أنزلوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أرجلهم إلى الهجرة فاستعبوا بئرها فاحتجزوا به فأمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدركوا واستعبوا بئرها وأن يعرفوا بئرها عاجزين وأمرهم أن يستقوا من البئر التي كانت تركها أن قالوا أباه أسامة عن نافع وإلى الإسلام محمد الأخبار عن عبد الله بن محمد قال عن السوري والأخبار لسائر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أمر بالهجر قال لا تدخلوا مساكن التي أسلموا أنفسهم إلا أن تكونوا باقين أن يصيبكم ما أصابكم ثم تولى عليه بإيجابه وهو على وجه التعليل وإلى الإسلام عبد الله بن محمد قال الإسلام وإلى الإسلام سمعت يونس عن السوري عن ذلك أن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخلوا مساكن الذين لم أنفسهم إلا أن تكونوا باقين أن يصيبكم مثل ما أصابهم باب كل ذلك إذا يأكل الموت وفي ذلك التسمية بن منصور قال أخبرنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الرحمن عبد الكويت عن أبي بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال بن الله بن سويد بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم عليه السلام باب قول الله تعالى لقد كان فيه سويد وفيه آية لسائر وفي ذلك التسمية بن إسماعيل عن أبي الله قال أخبرني سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكرم الناس قال أحبه لله قال ليس عن هذا نسألك قال فأكرم الناس يوسف نبي الله
بنبي الله بن خليل الله قالوا ليس هذا يسألك قال فعن معادن الأراضي تسألني الناس معادني تسألني الناس معادن هي روح الجاهلية هي روح الإسلام إذا فقروا فمن الذين محمد بن سلام قال أخبرنا عبده أميرنا عن سعيد بن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا وفي ذلك الذين بدل بن محمد قال أخبرنا شعبة بن سعد بن إبراهيم قال سمعت عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أمري أبا بكر يصلي بالناس قال إنه رجل أسير ماذا يقوم فقام ركع فعادت قال شعبة فقال في ثانية أو الرابعة إنا كنا صواعق يسمعون أبا بكر فبذلك حدثنا ربي بن عياض وسعيد قال حدثنا سعيد عن أبي مالك بن عن أبي مسداد عن أبي بردة بن أبي موسى عن أبي مالك النبي صلى الله عليه وسلم فقال أبو عبد الملك للناس فقال أبا بكر رجل فقال مثله فقال أبوه فإن كنا صواعق يسمع أمام بكر في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عن سيد رجل رقيق وبذلك حدثنا ابو اليمن قال اخبرنا سعيد قال حدثنا مسلم عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم انت عياش عن عبد ربيعه اللهم انت سلامه بن هشام اللهم انت البريد بن والبريده اللهم انت المستضعفين من المؤمنين اللهم صدق على مدر اللهم اجعلها سنين كسنين يوسف اللهم اجعلها سنين كسنين يوسف وبذلك حدثنا عبد الله بن عمر بن اسماعيل بن اخي جويريه ولا حدثنا جويريه بن اسماعيل عن مالك عن زهريه عن سعيد بن سعيد وابا حميد قال اخبره عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يحفظ الرسول لا يأبي الله بن شديد ولو لبئتم بالسجن ما لبنا يوسف ثم انا ميكائيل لا يقول. Kalau berbaca mengucap radhiyallahu anhum dibalas bersama wa anhum. الله أكبر. وبه قال حدثنا محمد بن موسى قال أخبرنا ابن بدين قال حدثنا حسين الشهيد النصر قال سألت رومان وهي أم عائشة أما قيل فيها ما قيل قالت بينما أنا مع عائشة ليستان إن ولدت علينا امرأة من الأنصار وهي تقول فالله بفلان وفعله قالت فقلت لما قالت إنه لمالك الحديث فقالت عائشة أي حديث فأخبرتها فقالت فسمعه أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرتها قالت فسمعه أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وسلم قالت نعم فخرت مغشيا عليها فما أفاقت إلا عليها هما بناقب فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما لهذه قلت ثم أخذتها من أجل هذه تحدث بي فقالت والله لئن حلفتم لا تصدقوني ولئن اعتذرتم لا تأذروني فمثلي ومثلكم كمثل يعقوب وبنيه والله المستعان على ما تصفون. فصرف النبي صلى الله عليه وسلم فأنزل الله ما أنزل فأخبرها فقالت بحمد الله لا يهدي أحد. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني ليث بن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة أنه سأل عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أرأيت قوله حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا قالت بل كذبهم قومهم فقلت والله لقد استيقنوا أن قومهم كذبوه وما هو بالظن فقالت يا أولي لقد استيقنوا بذلك قلت فلعلها أو كذبوا قالت معاذ الله إذا بلغت الرسل تظن ذلك بربها. وأما هذه الآية قالت هم أتباع الرسل الذين آمنوا بربهم وصدقوه وطال عليهم البلاء واستأخر عنهم النصر حتى إذا استيأست ممن كذبهم من قومهم وظنوا أن أتباعهم كذبوهم جاءهم نصر الله. قال أبو عبد الله استيأسوا افتعلوا من يئست منهم يوسف لا تيأسوا من روح الله
معناه الرجاء. أخبرني عبده قال حدثنا أبو الصمد عن عبد الرحمن عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق إبراهيم عليه السلام. رضي الله عنهم باب قول الله تعالى وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين والكتب إدريب يربطون يحبون وبلا حدثني عبد الله بن محمد الجوفي وقال حدثنا عبد الرزاق الأخبرنا أخبرنا محمد دور رضي النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما أيوب يغتسل وريانا مر عليه رجل برجل ذهب فجعل يهدي في ثوبه فنادى ربه يا أيوب ألم أكن نهيتك أما ضرب ولا بلا يا رب ولكن لمن ضربتك باب قول الله ولقد إلى موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب طور الأيمن وقربناه نجيا كلما وهبنا له من رحمتنا فوهبنا نجيا وقالوا للوحيد والاثنين والجميع ويقالوا قال سنجيا يعتزل نجيا والجميع أنجيا يتناجون يتلقفون لقفهم باب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه إلى من هو مسلم كذاب وبذلك حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا قال حدثنا ليث قال حدثني وكيل عن ابن شهاب سمعت قالت عائشة رضي الله عنها خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى خديجة يرجو فؤاده فانطلقت به إلى ورقة بن نوفل وكان رجلا نصر يقرأ الإنجيل بالعربية فقال ورقة ما هذا أخبره وقال ورقة هذا الناموس الذي أنزله على موسى وإن أدرك أن يومك أنصرك نصرا مؤزرا الناموس صاحب السر الذي يدعو بما يستر عن غيره باب قول الله عز وجل وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا إلى قوله بالوادي المقدس وآنست أبصرت نارا لها نتيم من بواسير الآية قال ابن عباس المقدس المبارك هو اسم الوادي سيرة حالتها والمحققة بملك لم يبينها وشاقية فأيضا إلا من ذكر موسى ريد أن كيصدقني ويقال مغيشا أو حين يبشر مغيثا أو معينا يبطش ويبطش يعتمرون يتشاورون والجدول فئة غريبة من الخشب ليس لها بؤس نشد سنعينك كلما أززت شيئا فقد جعلت له حمدا وقال غيره كلام لم ينطق بحرف أو في تمتمة أو فأت فهي قدرة أزل وكيف يسحتكم ويملككم المثلى تأنيث الأمثال يقول بإنكم يقول خذ المثلى خذ الأمثال ثم توصف يقول هل أتت صفات اليوم يأتي المصلى الذي يصلى فيه فهو يسعى ما وخوفا على هذا الله في نصيحة لمسألة الخاطئ في جذوعنا في هذا الجذوع يخلق لذلك bisa sama saudara masahu bisa sandaran sifat nahu dan beliau nahu bahwa ulahar lukusi tabi'i atau rohu wa qadakul ayaku saudara nahu salih anjur bilan bukti wa anjana bati wa anizidina biwahidi wa qalam mujahidun ala badri ma'idin latania lata tukufaya basandia bisa misi hadil qawmil huniyi lari ista'aku min ali fir'auna faqadafu biha al-qaibha al-qasad sonah kanasir musahu yakulna mu'aftar rabba alla yarji'a ilaihi qawla fil idil wa bila kahadana wadwan bin khalid wala hadana hamad wala hadana qadana anna nasmin alik al-malik bin sa'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallam hatta sana al-qamisata biha wa hada hakun masalim ali masal ma'rif wa wala marhaban bil akhsari wa nabi sallallahu alaihi wasallam abad bin ali anasi nabi sallallahu alaihi wasallam babu walillahi ta'ala wa kana Allah Musa taklima wa bila hadana Ibrahim bin Musa wa akhbarana Hisham bin Yusuf wa akhbarana Amr an Suri an Sa'id bin Musayyib an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tanfiyani ra'aytu Musa wa ila rajulun ka'annahu min rijali syam'ata wa ra'aytu Isa bainahu wa rajulun rabbatul ahmaru kana wa kharajani di nasib wa ashbah wa la Ibrahim bihi thumma umitu bihi aini fi ahlihi alaman wa fil akhari khamrun وقال اشرب أيهما أيهما شئت فأخذت كل لبن فشربته فقيل أخذت الفطرة أما إنك لو أخذت الأمة أمتك وإذا تحدثني محمد بن بشير فحدثنا مدر فحدثنا شبهة فزادت وسمع وبل علي فحدثنا ابن عامر يقول بن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ينبغي أن يقول أنا خير من
Yunus ibni Matta wa nasabuhu ila Abi Bakar Nabi sallallahu alaihi wasallam ila tausiya wa qala musa'ana mutuwadun ka'annahu min rijali syarhum wa qala Isa yaqdun marhumun wa yakarmani dan khazinan nari wa dajjal wa bila kalah dan Ali bin Abdullah kalah dan Sufyan kalah dan Ali wa as-Safiyani Ali bin Sa'id bin Jubair an Abi bin Abbas radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam lama qadima al-Madinah wa wajadahu yasmuna yawman yani Asyura wa qalu hadha yawman nadhimun wa huwa yawman najjallahu fihi Musa wa adraka ala fir'auna wa sama Musa syukran lillahi wa balana wa auda bi Musa minhum faso mahu wa amar bisiyati babu qaulillahi ta'ala wa wa'adana Musa 30 lailatan wa asmamnaha bi asrin wa tammat miqatu rabbihi 40 lailatan wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qawmi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin wa lamma ja'a Musa li miqatina wa kalamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala la tarani ila qawli wa ana awwalul mu'minin wa qala lahu zalzalahu wa kadabatu fitna ja'ala al-jibala kalwahidati kama qala Allah azza wa jalla anna samawati wal arda kanat rasman wa lam yakul kunna rasman multasifataini musyriku taubun musyrabun masbubun walahum abbas in jabasat in fajarat wa idana taqnal jibala rafa'na wa bila kana wa idana taqnal jibala rafa'na wa bila kana Muhammad bin Yusuf haddatsana Sufyan an Abi bin Yahya ana Abi Sa'id radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala nasu yasma'una yawmal qiyamati fakun awwala man yuqibu fa'idah Nabi Musa bi qawaimatin min qawali bil arji wala adri apa qabli an yuziya bisa qaditur wa bilaika hadatsani Abdullah bin Muhammad bin Yufi qala hadatsana Qurraza qala qulna akbar an hamam Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam lawala bani Israil lam yanazil lahu wala hawa lam takun tazawihat dahara tufan minas sayri yuqalu li mautil ghadiri tufan kumanhum nahu yushbihu sigar al-halami haqiqun haqqun sukitu kullu man nadima faqad sukitu fi yadi hadithul khadiri maha Musa alaihi salam wa bila hadatsana Amr bin Muhammad qala hadatsana Yaqub bin Ibrahim qala hadatsani Abi an Sa'id bin Syam an Abi bin Abdullah qala akhbarani bin Abbas anna Umar huwa wal Qurr bin Qais al-Fazari fi sahih Musa qala Abbas huwa qadirun faqarrihi ma Ubay bin Ka'b fada'ahu Ibn Abbas wa qala inni amara wa ana sayyidi ala sahih Musa ala risalah ila luqi wa sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu baina Musa fi malaki bani Israil yaqulu bi qala hadatsana fi malaki bani Israil yaqulu bi qala hadatsana qala Allahu ila Musa bala amduna qadirun fasala Musa sabila ilaihi wa bila lahu ayatan wa qila lahu idza faqad al-huda farajima innaka satalqahu lakana yatba'ul huda fil bahri wa qala li Musa qad awara in awayna ila samrati fa inni nasitul huda wa ma ansani ila syaitan an al-qura wa qala Musa dalika ma kunna nabiyyi ta'ala dari ma qasasa wa wajada qadiran fakana min syakiri alladhi qasallahu fi kitabi wa bila kana hadana bin Abdullah kana Sufyan kana Amr bin Dinar wala qala Sa'id bin Jubair qala qadri bin Abbas ina Naufan al-Bikali ya yasqumana Musa sami bala fadiri ilai sawwa Musa bani Israil nama wa Musa al-Bakala kada ba'dullah haddatsana Ubay bin Ka'b an Nabi sallallahu alaihi wasallam Musa qala fadiban fi bani Israil fasila ayyin nasi alam wa qala ana fa'ata wallahu alaihi dalan ya raddal ilma ilaihi wa qala lahu bala bi abdun bi majma'il bahraini wa alamni qala ay rabbi wa anhi wa rabbana qala subhana ay rabbi wa kafari qala ta'khudhu taj'aluhu fi rikali ayy ma faqad ta'lahu fa huwa tamma wa rabbana qala huwa tamma wa qala ta'khudhu fi rikali ma qala wa banahu yusha'u banununi hatta yasafara wa ma'ahu sama faraqada Musa wa darbahu fa qala fasaqata fi marima ta'khudha sabilahu Firman Islam Al-Fasaqah Al-Rahim Al-Fikir Riyad Al-Mani Wasara Bidrat Qawti Fakal Haka dan Bidrat Qawti Fakal Kalansiyan Dibaqiyat Al-Ilah Dibawa Yamam Mahata Ila Kana Minal Qadi Walari Fatahu Kadina Kodangan Ala-Qadina Misa Kadina Hada Nasabah Walam Yajirun Musan Nasabah Hatta Jawaza Haidu Awaruhu Qala Lahu Fatahu Qabrina Ila Ila Safra Baik Nasibul Tawana Ansani Illa Syaitanan Al-Qurwata Qala Samira Uti Mahri Adabah
karena dia beri syaraban walau ma'ahya basqala lahu Musa dari kamakuna Nabi Fatum ala adarihima qasasa rada yakusoni adaru ahada idahaya ila seperti bayna wajil Musa bitawbi wasallama Musa farada alaihi wa qala wa ana bika salam qala ana Musa qala Musa bani Israil qala ana amdaitu kalika itu al-imani mimma qalik darusda qala ya Musa ini ala ilmi min billahi allamanihi Allah wa la ta'lamu wa anta ala ilmi min billahi allamahu Allah wa la a'lamu wa la ta'lamu wa la tastati'a ma yasbra wa kaifa tasbiru ala ma lam tahidi khubra ila qali imran fa qala wa yamshi ala sahil sahri fa qala bihi masakinatun kalam wa ayahidu ma'arufu la qadira fahamalu wa bighairi nawli qala marati wa sakinati ja'a uskurun fa waqala hadi sakinati fana qara fil bahri nabratan aw nabratayn qala lahu al-qadiru ya Musa ana qasaid wa yuqaina min illa ana wasahal al-uskuru bi min qali min al-bahri al-aqsa radhiyallahu anhu min karim min al-bahri ila qadar fasa فنزع لوحا فلم يسجع موسى إلا وقد قلع لوحا بقدمه فقال له موسى ما صنعت قوم حمولنا بغير نول أمت إلى سفينتهم بغير نول أمت إلى سفينتهم فخرقتها لكم قال لقد شيئا نمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فكانت الأولى من موسى نسيانا فلما خرج من البحر مروا بغلام يلعب مع الصبيان فأخذ الخبير برأسه فقلعه بيده هكذا وأومأ سفيان بأطراف أصابعه كأنه يقطف شيئا فقال له موسى أقتل نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقوا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض مائلا أو ما بيده هكذا وأشار سفيان كأنه يمسح شيئا إلى فوقه فلم أسمع سفيان يذكر مائلا إلا مرة قال قوم أتيناهم فلم يدعمونا ولم يضيفونا أمدت إلى حدهم لو شئت لاتخذ عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويله ما لم تستطع عليه صبرا قال النبي صلى الله عليه وسلم وددنا أن موسى كان صبرا فقص الله علينا من خبرهما قال سفيان قال النبي صلى الله عليه وسلم يرحم الله موسى لو كان صبرا يقص علينا من أمرها قال وقرأ ابن عباس أمامهم ملك يأخذ كل سفينة صالحة وصبا وأما الغلام فكان كافرا وكان أبواه مؤمنين ثم قال لسفيان سمعت منه مرتين وحفظته منه قيل لسفيان حفظته قبل أن تسمعه من حمله أو تحفظته من إنسان فقال ممن أتحفظ ورواه عدل عن أمر وغيره سمعته منه مرتين أو ثلاثا وحفظه منه وبه قال حدثنا محمد بن سعيد الأصبهاني قال أخبرنا ابن المبارك عن معمر عن همام بن المنبه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما سمي الخضر أنه جلس على فروة بيضاء فإذا هي تهتز من خلفه حمراء قال الحمد قال محمد بن يوسف بن مطر الفرابري قال حدثنا علي بن خشرم عن سفيان بطوله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نشرح بعض الأحاديث التي مرت علينا أثناء القراءة. الحديث في صفحة 124 وهو حديث سيدنا أيوب عليه السلام. لما اغتسل عريانا خر عليه رجل جراد من ذهب، يعني نزل من السماء أثناء اغتساله مجموعة من الجراد، وهذا جراد من ذهب، فجعل يحكي في ثوبه، يعني يجمع الذي وجده من الجراد في ثوبه، في ثوبه حتى لا يفوته شيء من ذلك الجراد.
وهنا الله سبحانه وتعالى أراد اختبار عبده أيوب. نعم أراد اختبار عبده أيوب فسأله وهو أعلم به قال ألم أقل أغنيتك عما ترى. يعني بعد أن أصيب بالمصيبة التي نزلت فيه من المرض وغير ذلك مما هو مذكور في كتب التواريخ والسير أغناه الله سبحانه وتعالى وجعلنا له أهله وبيته معهم إلى غير ذلك. أغناه الله سبحانه وتعالى فقال بلى يا رب أنا عندي قناعة عما أعطيتني ولكن الإنسان يستزيد من بركة الله سبحانه وتعالى. هنا الحديث يدل على أمر القناعة مطلوبة في كل أمر وفي كل شأن وخاصة في الأمور التي يتمولها الإنسان ويغتني بها. والاستزادة كذلك فيه خير لكن ما المقصود من الاستزادة؟ إذا كان الاستزادة مع عدم إيفاء حق الله في الأموال من دفع بعضها إلى الفقراء فهذه الاستزادة استزادة ممحوقة البركة. لكن إذا كانت الاستزادة ليزيد العبد شكرا لله سبحانه وتعالى بأن ينفقه فيما أمر الله سبحانه وتعالى ويعطي بعضه لمن أمر الله سبحانه وتعالى له من بعض أموال الأغنياء يدفع إلى الفقراء فهذا الذي يبارك في ماله ويستحسن منه أن يستزيد من الدنيا. Di halaman 124 ada satu hadis yang membahas tentang satu kisah daripada Sayyidina Ayub, Nabi Ayub alaihissalam, yang mana di dalam hadis tersebut kita bisa ambil satu pelajaran penting, ya, yang mana Nabi Ayub telah ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, yang waktu itu kejadian itu Nabi Ayub ringkas terjemahan. Di dalam hadis tersebut disebutkan oleh Rasulullah SAW ketika Ayub mandi, kemudian melepas bajunya, kemudian ada khara alaihi rajulun jaradin min dhahab. Ya, Belalang. Oh, ini untuk ahli, kakak cilok. Jadi ketika Nabi Ayub mandi, maka berjatuhan belalang dari emas. Kemudian dikumpulkan oleh Nabi Ayub di bajunya. Setelah itu Nabi Ayub dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditanya, ya Ayub, alam akun qad'anaituka amma tara. Wahai Ayub, apa tidak cukup engkau aku berikan kesembuhan dari penyakitmu, aku kau berikan harta yang lebih, apa tidak cukup wahai Yusuf, wahai Ayub? Ditanya, kemudian Ayub menjawab, wahai Tuhanku, walakin la ghina li an barakati. Tetapi aku, walaupun aku cukup dengan harta yang kau berikan, tapi aku tidak akan pernah merasa cukup dari barokah. Ini bisa diambil satu pelajaran penting bagi kita, khususnya di kehidupan kita sehari-hari, khususnya bagi kita sing asik bisnis dodolan. Di dalam hadis ini, qanaah itu memang harus. Orang merasa cukup dengan apa yang Allah berikan kepada kita itu harus. Dan tidak boleh tamak. Tapi apa maknanya kita tidak boleh qanaah, kita tidak boleh tamak, kita qanaah? Wes kadek gak kerja maneh. Ya, bahkan gitu ya. Jadi selain kita qanaah,
wajib. Tidak tamak itu wajib. Merasa cukup itu harus, tapi di sisi lain kita harus menambah. Kita dianjurkan untuk menambah. Gak apa-apa. Mau menambah harta, kita minta sama Allah untuk ditambah hartanya, ya, gak apa-apa. Dengan catatan, ya, harta yang kita minta ditambah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita tunaikan haknya. Misalnya dibayarkan zakatnya, dibayarkan sedekah, dikembalikan kepada fuqara dan masakin. Ketika dalam hal tersebut, maka kita minta tambah oleh Allah dengan barokah. Sebentar ya, di sini. Ya, nambah duit, nambah barokah. Jangan sebaliknya, nambah duit, nambah apa nih? Nambah apa nih? Tutup utangnya kena ditahan ya. Nambah uang, nambah duit, hilang barokah. Apa maksudnya hilang barokah? Kita tambah terus, tapi haknya Allah tidak ditunaikan, medit, ya, tidak diinfakkan ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala, maka barokah, maka tambah rezekinya itu menghilangkan barokah. وفي هذا الحديث ذكر أن أيوب يسأل يعني يغتسل العريان، يعني كونه عريان لا يعني أنه قد لا يعني أنه قد نزع ثيابه جميعا، لا يعني أنه قد نزع ثيابه جميعا. فالعريان يطلق على الشخص الذي نزع أكثر ثيابه عليه دون ما يجب ستره. مثلا وقد يقال أنه علي. وعلى كل حال كان مشايخنا خصوصا أبو يوسف محمد المالكي كان يقول إذا اغتسل الإنسان فالأولى من باب الأولى، فإذا ترك لا بأس، فالأولى أن لا يخلع جميع ثيابه، يغتسل بالفضة الإزار أو بشيء يستر عنه سوءتيه. Nah, di hadis yang sama, di situ dibilang Sayyidina Ayub mandi dalam keadaan uryan. Uryan itu artinya telanjang. Jangan dipahami, Nabi bin musuh dan sekabobo. Maksudnya uryan di sini bukan telanjang, ulat bukan. Tapi beliau melepas bajunya dan menutupi aurat. Maka guru kami Syekh Muhammad bin Ali Al-Maliki, beliau menganjurkan kalau orang mandi itu disunahkan mandi sendiri, ya, mandi bareng, mandi sendiri dan mandi bareng wajib ditutup, dan mandi sendiri. Kalau kita mau telanjang bulan, tapi lebih afdol, lebih sunnahnya kita memakai kain atau sarung yang menutupi aurat. Ya, menutupi aurat itu lebih afdol, jauh lebih baik. ليس مثل الذي يحدث الآن في جوانب النهر يغتسل الرجال والنساء كمثل ما رأيت في بعض قرى أسوان. المرأة تغتسل في النهر عالية بارية لا عليها شيء ولا لها إنا لله وإنا إليه راجعون. أغتسل، المهم تنظر إليها فيأتي صحيح يحرم النظر إليها، لكن كل ما يحرم النظر يجب ستره. كل ما يحرم النظر يجب ستره. الكثير من النساء الذين ينادين هؤلاء لابد من التساوي بين الرجل والمرأة، يجب علينا الستر والحجاب وهذا التجارب. هذا السبب لأنهم يطلعين. نعم، نحن نقول من الجانبين ليس من جانب واحد. الرجل يمنع عليه أن ينظر إلى المرأة غير المحرم، وفي نفس الوقت على المرأة أن تستر عورتها. وليس الرجل كله أو المرأة كله، الوجود كله على فريق واحد. Oleh karena itu ada
kesalahan yang umum ya. Makanya jangan kita meniru sebagian orang-orang yang di sungai-sungai yang dianggap oleh orang-orang kita di desa ini sungai dari surga, karena banyak bidadari-bidadari yang menjadikan tontonan. Nah itu jangan ditiru, harus mulai diperhatikan. Kita di sungai itu kumpul laki perempuan wadus bareng. Yang laki nggak tahu pokoknya wadus sekarang enak ya. Tambah rajin wadus sekali. Jadi nggak tahu yang perempuan ini dia pokoknya saya mandi mau tahu mereka lihat saya salahnya apa gitu loh. Ya, salahnya apa gitu loh. Sama kayak isi gitu loh. Nah, ini kesalahan zaman sekarang ya. Jadi mulai harus diperhatikan jangan mandi bareng dan buka aurat. Ya, karena yang wajib itu anak wanita itu kalau misalnya memang haram dilihat auratnya itu haram. Ya, kalau haram dia wajib ditutup. Karena sebagian wanita itu ada yang protes, kenapa sih kok kita yang wajibkan dihijab, kita harus pakai kerudung, pakai ini, pakai itu, orang enak, kalau kompromi, mau nggak pakai kaos ya nggak apa-apa. Itu apa namanya, katanya ya itu sama saja. Sebagaimana perempuan wajib untuk menutup auratnya, yang laki coba perok, kan gitu lah. Sama maksudnya, sebagaimana seorang wanita wajib menutup auratnya, yang laki juga sama kotor matanya, orang belayu kotor, orang itu sekali dia mungkin, pura-pura usul bujuni, tapi lerak-lerok kanan kiri. Nah, ini harus diperhatikan. ثم هناك حديث قبله وهو قبل صفحة 121 قال الرسول صلى الله عليه وسلم لا تدخلوا مساكن الذين ظلموا أنفسهم إلا أن تكون باكين أن يصيبكم مثل ما أصابهم. المراد هنا بالبكاء قد يكون مراده البكاء بالمعنى الحقيقي يعني البكاء من الحسرة والتأسف والخوف، وقد يكون مراد به مجازا عن الخوف، يعني ليس مراد لابد أن تبكي عندما تدخل أماكن العذاب، مساكن الذي عذب فيه الأقوام السابقون، فلا يلزم عليك البكاء، لا يأتي إليك البكاء، فنعم فيكون عليك شيء نعم إن لم يكن مندوبا أي لم يكن واجبا يكون مندوبا. وقد يحتمل أن المراد به الخوف، يعني أن تكونوا باكين يعني نعم تخافون، بمعنى نعم تخافون أن يصيبكم مثل ما أصابكم، والبكاء دال على الخوف، لأن من يخاف يبكي عندما يعني يحصل له شيء من نعم مما يصيبه في نفسه أو في أهله أو في ماله. نعم. Di halaman 121 di situ ada hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau menganjurkan kepada para sahabat, saya mengatakan, jangan sekali-kali kamu masuk ke tempat-tempat suatu kaum yang mereka dulu pernah diadab di situ. Mereka kaum yang maksiat yang diadab di situ. Seperti apa? Seperti misalnya kaum Lut atau kaum siapa nabi-nabi dahulu itu diadab di situ. Jangan kamu lewat masuk ke situ kecuali kamu dalam keadaan menangis. Artinya tidak harus menangis geru-geru. Di situ ada dua makna. Makna yang pertama, kamu harus nangis. Nangis karena takut. Kenapa kamu nangis? Takut kalau menimpa apa yang ditimpa oleh mereka. Takut menimpa apa yang menimpa kepada mereka. Ada orang yang mengatakan bukan menangis. Kalau kamu menangis, tak bisa menangis, kamu maksa menangis, jangan. Maksudnya apa? Kamu takut.
masuk ke tempat yang justru pernah diadab kaum terdahulu, kamu takut lagi. Takut kenapa? Takut kamu terkena apa yang menimpa kepada mereka. الفائدة الأخيرة في حديث سيدنا موسى والخضر. في الحقيقة هذا الحديث من أعظم الأحاديث التي يعني مر علينا في هذا الكتاب المبارك، ويشتمل على فوائد جليلة، ومنها أن ابن عباس والحر بن قيس تجادلا من المقصود بموسى الذي كان مع الخضر في هذه القصة. فقال ابن عباس أن موسى هنا هو موسى بني إسرائيل، يعني موسى بن عمران. وقال ابن الحر ليس كذلك، تجادلا. فخرج ابن عمر بهما أبي بن كعب فسأله ابن عباس هل سمعت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر موسى من هو موسى بن إسرائيل؟ قال نعم. العجيب هنا أن أبي بن كعب لم يكتفي بقول نعم، بل سرد القصة كلها لأجل شاهد واحد، يعني كلمتين ما هي منافية. نعم. قال أنا موسى. قال موسى بني إسرائيل؟ قال نعم. هذا الدليل فقط، أقل من سطر. الدليل أقل من سطر في الكتابة وأقل من دقيقة في الكلام. لم يكفي له أن يقول نعم ذكر الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، لكن هذا ذكر من أول الآخر. هذا أولا. لم يكتفي بذكر الشاهد، ذكر القصة جميعا. الأمر الثاني أن الذي سأله صبر على سماع تلك القصة لأجل الجواب، لأجل معرفة الجواب. لو أننا في هذا الزمان قول بسرعة ما هو الجواب؟ النبي قال كذلك أو لا؟ أما هذان سمعاه حتى انتهى من القصة، من القصة. نعم. وهذا فيه حسن الاستماع إلى من يحدث، وهو خلق نبوي عزيز في هذا الزمان. يأتي الواحد عندما يطول عليه المجلس يقول الجماعة آمين آمين، هذا سوء الأدب. الرجل يتكلم والوراء أو الجماعة يقولون آمين آمين، في غاية سوء الأدب. إذا لا تريد كفي المجلس أحسن، بدل أن يحصل مثل هذا الأمر الذي لا يرضي الله ولا يرضي رسول الله. Juga di hadis di akhir tadi dibaca tentang kisah Nabi Musa dan Nabi Khidir alaihissalam yang sering kita baca di Surah Kahfi kalau malam Jumat. Di situ diceritakan bahwasanya Sayyidina Abdullah bin Abbas, sepupu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sempat dialog dengan Ubay bin Ka'ab tentang di dalam Al-Quran itu Allah Subhanahu Abdan min ibadi. Siapa Musa itu? Apa Musa yang Bani Israel atau Musa yang lain? Kemudian Ubay bin Ka'ab menjelaskan itu Musa Bani Israel wahai Abbas. Kemudian Sayyidina Abbas mengatakan, wahai Ubay, apa kamu dengar sendiri dari Rasulullah SAW? Dijawab sama Ubay Ka'ab semestinya dengan jawaban, ya saya dengar dari Rasulullah SAW. Kan sudah cukup, selesai. Saya tahu apa tanya, apa Musa itu Musa Bani Israel? Iya, Musa Bani Israel. Artinya Musa. Kamu dengar dari Rasulullah? Iya, saya dengar Rasulullah. Cukup apa enggak? Cukup. Sudah tahu, bisa dong kayak. Tapi pelajaran yang kita ambil di sini yang penting, lihat. Ubay bin Ka'ab ditanya, itu Musa Bani Israel apa enggak? Tapi dijawab dengan menceritakan cerita jawab. Ya, itu. Padahal cuma untuk menunjukkan Musa Bani Israel yang masih ada di situ di tengah hadisnya itu yang menunjukkan saya Musa yang maksudnya adalah Nabi Musa yang hidup di zaman Bani Israel. Nah, saya tidak pernah cukup dengan naam saja, tidak iya saja. Nah, kami ceritakan dengan alasan ini menunjukkan bahwasanya kalau menjawab itu yang dekat. Kemudian Sayyidina Abdullah bin Abbas sabar juga mendengar jawabannya, kan gitu. Nah, sama sekarang susah sih cepat loh sudah
Sama saya apa nggak nggak sabar. Tapi sama Bapak walaupun beliau itu orang alim, walaupun beliau itu orang ilmu hebat, tapi tetap sabar di rumah. Jawabannya beliau panjang. Jangan kita dengarkan sampai baca terus ini lakukan. Kalau kau ngabur gitu, dan itu dan juga sekarang ada sebagian yang sudah tidak sholat satu di masjid. Apa? Sebagian di desa-desa atau di acara-acara kalau si ngomong kesuwen mesti amin. Kalau benar, nah, itu artinya isyarat madako. Itu tidak boleh apa? Dijadikan amin sebagai isyarat untuk memberhentikan pembicara. Itu tidak boleh. Nah, sholat santun, lebih sangat beliau mawon. Sholat di tempat ini begini. Terutama dari saya itu mungkin ada usulan. Paling bagus saya sama di satu tempat. Di situ terkenal, kalau ada sesuatu, amin. Ada satu orang udah saya kurangi pedutan. Ya, pedutan nggak salah seorang pedutan di Allah. Karena oleh kanan dan oleh kiri, ya. Saya diundang, saya tahu kalau kamu dan dia ngomong Habib selama sakit sulit kok. Makin lek wonten sing amin dengan mboten usah kuwatir. Apa kula paling berkata umure. Mari tampak begini. Iya, mari itu subhanallah diomongkan sapa pokoknya ono sing ngomong amin tak berkata umure. Habis itu kula ceramah sesuai harus ngomong amin. Boleh di hati dia, tapi ini perlu itu kalau mau berubah itu caranya. Kalau berubah itu caranya. Amin kalau berkat, usahanya nyambung. Cara amin dia diberkati dan mulia gitu. Nah itu perlu berkati apa? Sebenarnya tidak bantu, gitu. Nah usulan dari kami.